Yog leej twg tsis xav mob ces yuav tsum hnav li kuv no na, saib zoo zoo na nej thiaj pom na. Peb npaj khaub ncaws tiv thaiv, ntshai tsam mob. Yuav tau tsum npaj tiv thaiv kom zoo no na. Yog hais tias leej twg tsis ntshai mob ces tsis tas tiv thaiv na, yog tias leej twg ntshai mob yuav tsum hnav kom haib npaum no na. Ntoo kaus mom tsheb. Saib zoo na, xyaum lawm. Yog twg mus yuav tsum tau rau thiab. Looj los mus thiab. Ces ris yuav tsum tau txo hauv kub thiab na. Kaus mom tsheb los yuav tau ntoo thiab na, yog twg ntshai, ntshai yam kuv ces yuav tsum tau ntoo, yog tsis ntshai ces tsis tas ntoo na. Leej twg ntshai mob corona ces yuav tsum tau ntoo kaus mom tsheb thiab. Looj los mus no. Khiav deb na. Tsis ntshai tsam mob los? Tsis ntshai tsam mob los, ntshai khiav deb. Saib na, mus tua corona ces. Sawv daws maj kuv thaij tso, thaij los kom ze tso. No tuaj tso corona tawm lawm. Ua tawm coob coob zus los. Ces ntxhais tsis mus tawm los plev koj. Ya tawm los. Khiav. Khiav. Khiav ntxhais. Xub mus no mus toob teeb. Tuaj sab tom no thaij los. Mus ya zaws li. Mus rov qab ntsiag zog lawm, rov qab tsis ya, rov qab tuaj thab dua, rov qab tuaj muab dua, lauj kiag los. Ces ya coob tawm tuaj, ya coob coob, ya coob coob tom no los, ya cuag tsi no laim laim no. Laib, nqa laib puag nrad na. Maj aib. Lawv khiav tsam ib tsam ces mus caum. Muab tais cug rau aib, muab tais rau, aib muab tais rau phob tsuag. Nqa tais loj tuaj tsuag khiav. Mus ya coob coob si kuv yeej tsis ntshai lawm. Yog mus phem ces kuv mam khiav. Muaj zib tiag tiag, ntxim qab tiag li lawm. Nas poob pem, thiab kho zib lawm. Nas thiab zib kho poob rau pem na, ntshe poob hauv pas ntses lauj. Tso hauv av. Ntxim qab tiag. Coob kiag, ya laim pes ces no. Tshuav ib qho nyob ntawd thaij tso mas. Ntau tiag tiag, ho nas ntxim qab tiag, mus mas ya coob coob xwb. Ntxim qab tiag, dab rhuv no xwb nas mas ntau ntau. Coob coob, mus tseem coob coob, ntxim qab tiag. Loj loj thooj no. Xyov pab saib. Hais lus ces hle koj kaus mom laib mas. Los yog koj ntshai tsam ib chim ces mus hais tias koj yog tus. Yog tias leej twg ntshai mob ces yuav tsum tau, ntshai tsam mob ces yuav tsum tau rau haib npaum kuv no. Yog tus tsis ntshai mob no ces tsis tas rau tau na. Mob no tsis yog mob corona. Mob no mas yog nws mob cov niag no xyuas na. Muv na, cov niag muv xyuas. Tsuas noj no xwb thiab na, cov loj tshaj no ces tsawg kawg na. Ib pliag yuav muab xwv los yuav muab ncu los yuav muab ua cas lauj, tshev qab heev lauj. Yog xuab no txhob muaj corona ces ntshe kom ob peb niag tuaj nrog kuv xab loos na, tab sis mas muaj corona dhau ces ntshe txawm hais los ntshe tsis muaj leej twg tuaj, ntshe kuv mam xab loos ees na. Ib nkaus lauj. Qab tiag los? Neb qhov ntsia. Xub nyob li. Qab tiag tiag. Xub muv no nws nyob ntev kawg tab sis mas tsis pom li. Pas tas kuv mus muab cov nroj no txiav na thiaj pom na. Twb xav tias yuav tsis muab tab sis mas ho tab tom ncaj xuaj corona los thiab ces tau muab los rau cawv haus na. Muab coj los rau cawv haus. Muab coj mus rau cawv haus na. Loj tiag hoob no. Tau nce tsuv luaj no xwb na. Qab tiag, daj rhuv thooj zib no. Qhov no tag nrho yog zib xwb na. Daim tom no yog nas, tab sis muab qhov zib me no thiab. Tig qhov zib no, qhov zib me no, tshuav zib ntau kawg thiab. No kuj tseem ntau thiab qhov no. Tab mas tau ib diav qhov no. Nws twb nqus tsis tau zib li. Hlais tawm, hlais qhov zib tawm. Qhov no mas ib diav ntau los ob qho no xwb na. No yog zib na. Muaj qhov mov me no thiab. Qhov no yog mov na. Mov muv. Peb muab coj mus ua noj na. Lawv kuv mam muab nws ncu kiag, rau kiag txuj lom kom txhij rau seb noj puas qab. Xab maim no tsis tshua siv qhov cub ces lawv siv lauj kaub fais ua xwb ces tau rau dej me rau ces rau txuj lom rau xwb na. Tau. Ib si na mam ua zoo na. Yeej xav tias yuav ib qho zib ntab no tab sis mas tsis muaj sij hawm pais yos yuav zib ntab li ces tom thawj xub muv no ho los nyob no ces tab tom looj kiag loos mas mam muab tso kua seb zoo cas na. Saib na, tso kua tawm. Ntxim qab tiag tiag. Koj tso neem cia yog. Thib ib nkaus. Looj cov loos mws no tib si, cov loos mws no mas qhav tas tas thiab. Plev ntawd los? Plev ntawd. Ua zoo plev ntawd na. Qhov no muaj ntsis mov xyaw, muaj ntsis daj. Txav deb tsam plev ntawd plev koj na, koj tseem tsis ntshai plev li los? Tseem los kawg plev, twb tsis plev muab nws plev thiab. Muab qhov mov dawb pov tseg. Txhob ua lo rooj mab lauj. Ntxuav tsis los. Ntxim qab tiag. Nws Muab ciab los tau na, cov no. Maj mam dawj tus loj no ntag na. Saib, txav deb, kuv tus me ntxawg me txav deb. Cov ntawm ko haj yam muaj ntau. Zib zib xwb. Loj na, loj na. tej zaum yuav tau ib taub cawv thiab lauj, cov no tej mus tsau cawv. Peb saib miv hov, peb saib miv thiab na. Zib ntau tiag tiag xub no, qhov no muaj mov lawm. Muaj mov lawm cia mam tso. Muaj mov tso tom no ntej. Koj mas phob nplawv ntag. Tshuav tus me plev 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 tus mob na, nws plev mob mob na. Mas ntshe twb txaus yos haus. Koj puas tau kuv haus, kuv mas me tsis kov, tsis kov. Nim muaj, nim muaj yuav muab tus pab aib nkawd yaim tau. Qhov nej pom ntau pab tab ces kuv yaim no, kuv yaim no, kuv yaim no, kuv yaim no. Qhov ciab tsuas muaj li no xwb na, tag nrho ntawd ces yog zib xwb na. Kuv yaim no, kuv yaim no. Ntau tiag ib nta tais, ib qab nta tais hauv. Qab kawg. Thiab tej tais loj loj na. Yog tias lub tais me ib yam lub tom no no ces tej zaum yuav luag puv thiab. Thib ib, thib ib, me nyuam, me nyuam, me nyuam, me nyuam, me nyuam, me nyuam, me nyuam. Tseem poob cov mus rau hauv thiab mas. Tus me nyuam. Thooj no tshuav zib tus no. Thooj no coj mus tsau dej hauv ntsis thiab tseem qab. Nyem tag nrho. Thooj zib ntau mus ntawd muab nyem los laib luaj no na, zib ntau kawg kiag na. Nws tsis zoo yam li dab tsi yuav tau tsawg na, zib ntau ntau thiab tsis zib na. Koj mas li ib kheej li tej ntawd na. Mus toj nqeeb ces tsuas vais no xwb na. Tshuav ib co, ob niag mus no tseem dai dai rau ntug tais no. Ntsej muag noj tsis tau. Cua suab thaj xwb na. Coj ntsej ncuav xa npai di li na. Tau lus mws no, qhav tas tas lus mws no coj los zuaj zib ntab. Me nyuam kov mus. Tsis kov tom na. Nej saib nws nias mus. Ntxhais mus nqa phob ib taub cawv tuaj phob tshuav ib qho. Tus me me no nias mus, koj saib nws muab nws tus niam tes xoo nias. Nws ntshai nias, nws tseem muab niam tes xeeb kom nias mus khiav zoo riam rau nws ntshe koj dab riam. Daws yom. Nqa taub ib, nqa taub ib, koj saib ruam ruam rho es ntiv xoo mus ntiv na. Tshem koj dab riam, tshem koj tej koj nws ntiv. Tsis tau koj thiab. Ob taub loj loj dub ob taub. Rho tes ntiv mus. Ntiv os, koj sim nqa kiag niag mus koj ho. Nqa kiag os. Me dag koj kom plev koj xwb. Nqa kiag os. Tsuav tsam me dag koj plev koj xwb. Nws tsau cawv, muab hliv saw cawv tsam no. Zoo tsam txeeb. Ua yog khuv xim luaj. Txeeb tiag ne. Tuaj ncig qhov sab nraud ne. Txhob co, txhob co tub me. Ntshuav saw. Khiab ntxhais. Zoo ntau thiab. Ntshuav saw cawv. Tau au koj. Tes daj tag, taub loj zib mus tas li. Tso ntxiv na, hais tias tsis tau txaus thiab no. Ib taub cawv loj loj no ces taub cawv ib lim ntau no. Lam, muab hau kaw rau. Txawm hais tias lam xwb no tsis tau txaus thiab no, txawm tias lam xwb no na. Cov tshuaj no iab. Nrhiav lub, nqa lub ib tuaj, me ntxhais txhob muab ua kab mas. Tuaj nws hais lus kuv xav tias ntshe yog koj. Ntshuav rau cov cawv dawb, cov no tsis tso tsi li, txhob phob cov zib no xwb. Dawb dawb, tuag daj daj rau puag hauv tas li. Ntshuav cia tom lub taub me tod thiab. Nrog los rooj mab tag li. No kawg yog tias xab phob ntim lub taub me me tom no xwb ces tej zaum yuav luag puv lawm. Tab sis mas muab coj los rau fwj no thiab, ho rau fwj tom no thiab, ces nws tag lawm. Ces ntim lab me me aim naim cia li ntawd xwb. Qhov cia ua tshuaj ntau kawg thiab. Cia ua tshuaj xwb ces npaum no ces ntau kawg li na. Ntau npaum no na. No tiag tiag. Yog nyob li qhov lus nam txhob los ces hu ib ob leeg tuaj nrog kuv noj thiab na, tab sis mas qhov lus nam los ces txawm hu los ntshe lawv tsis kam tuaj. Lawv los lawv ntshai yus thiab ces tej zaum lawv tsis kam tuaj thiab ces tej zaum tsis hu na. Tab sis mas muab tso rau sawv daws saib na. Rau txuj lem txuj los rau, qhav tiag tiag. Tau ib ntav yias na, pliag nraus mus noj mam thaij ib zaug ntxiv na, no tso pam dhau pom tsis tshua zoo. Hau ntses rau me nyuam yaus na. Nqa kiag tuaj los. Txhob qw, txhob qw, thaij nam. Qab tiag tiag. Mus tau nqeeb na. Saib qhov saib qab cas na. Hau ntses rau me nyuam yaus noj, kuj muaj ntses, me nyuam ntses thiab na. Mus tau nqeeb. Noj na, seb qab mus cas na. Qab heev. Noj na. Qab tiag tiag. Qab npaum nkaus mus toj nqeeb na. Noj cov no mus kho plab kho hnyuv na. Nws muaj ciab no thiab ces cov ciab no mus kho plab kho hnyuv, mus cam plab cam hnyuv ntxiv. Kom plab hnyuv ib nyuag tuab zog kom ib nyuag haib zog. No, tsis pub me nyuam yaus noj lawv hais ntawd. Tej tug noj haum tej tug noj tsis haum tsis pub me nyuam yaus noj. Hau ntses rau me nyuam yaus noj. Noj tas ib nrab na tab sis mas qhov roj rov qab muab nws hau no na. Tej zaum thib no ces yuav noj kiag saum yias na, yog noj me nyuam ntab nyuam muv no yuav tau noj no thiaj li tsis kov qhov roj na. Npau ntim tsis thum thum na. Tau noj ib yam lawv noj cuj thiaj li na. Cov ciab no thiaj tsis kov khov. Cia nws mam mus khov hauv plab mus cam tej kab phob tej hnyuv plab hauv, mus kho plab hauv. Qhav xwb xwb thiab no, noj cuag noj cuj na. Noj cov kub kub lug sov so thiab.